Di lingkungan kalian ada nggak sih remaja-remaja yang suka bangunin sahur? Apakah di antara kalian pernah menjadi salah satunya? Nah, di sini aku mau cerita tentang suara toa yang bangunin sahur, tapi padahal nggak ada orang di sana. Jadi kejadian mistis ini direkam oleh akun TikTok yang bernama @jambul_0besar. Jadi di video itu menerangkan ada suara yang mengajak sahur melalui toa masjid, tapi setelah dicek itu nggak ada orang di dalam. Jadi video itu diambil pada malam hari. Sampai saat ini belum diketahui sih lokasinya di mana. Nah, di video itu tuh memperlihatkan ada beberapa motor yang terparkir di halaman masjid. Gak hanya itu, masjidnya tuh juga terlihat ramai. Banyak orang-orang yang lagi duduk di teras masjid. Ya, tapi di dalam masjidnya itu lampunya dimatiin. Ya, mungkin orang-orang ini adalah orang yang bakal ngebangunin sahur nantinya. Nah, tapi tiba-tiba ada suara dari masjid yang membangunkan sahur